Wel, mae'n dechrau mis Gorffennaf bod y tywydd yn braf. Dwi ddim yn teimlo'n gychwyn haf i mi, ond felly 35 mlynedd yn ôl, wy'n credu 1985 oedd cychwyn gwyl y Cnapan. Ac oedd yn heili i mam a dad a ni fel plant erbyn diwedd yn gymaint o ran o'r wyl. Fi'n cofio wnaethon ni berfformio gyda grŵp gwergan, ni oedd y cyntaf i ddechrau'r wyl, hynny yn Rhyfach Felindre. A fe ddath yn rhan anatod o ni fel teulu y pentre Gorllewin Chymru gyfan. A hyd yn oed pobl o'r Almaen, yr Iwerddon, yr Alban, hyd yn oed America yn dod i'r wyl. A mi mor falch bod fi'n gallu lawnsio'r llyfr yn ystod y cyfnod hyn a bod hi'n 35 mlynedd ers cychwyn y Cnapan, oherwydd bod e'n rhan anatod ohona i. Wrth edrych nôl, o'n i'n cymryd popeth yn ganiatawol, ond wrth gwrs, oedd y Cnapan yn rhyw fath o addysg ddiwylliannol i mi. Erbyn hyn, wy'n gallu edrych nôl a sylweddoli faint o ddylanwad oedd y cyfnod hynny yn y mywyd i arna i heddi, ar lot o bethau sydd wedi digwydd ers hynny, ac yn sicr ar fy ngherddoriaeth ni. Wel, mae'n sicr bod wyl y Cnapan a gymaint dynnu i'w ddiolch iddo, a rai yn gweud felly i feio am trywydd y mywyd i, achos erbyn hyn, wy'n byw yn ardal y deisia fel maen nhw'n cael ei alw yma yn Iwerddon, sef swydd County Waterford. Deisia yw'r hen enw ar yr ardal yma. A ddes i ma tro cyntaf yn 1996. Cyn hynny, wrth gwrs, nes i glywed gymaint o'r mawrion, y Dubliners, y Furies, Deidanen, y grwpiau mawr o'r Iwerddon. Ac yn 1996, des i ma gyda cwmni theatr ar y goch i Wyl Theatr Dilyn gyda sioe o'r enw Taliesin, wedi seilio ar y chwedl wrth gwrs, a chwrdd a'n wraig i Roisin, oedd wedi dod nôl o'r America ac yn gweithio yn yr un theatr ym mi yno. Ond ni ddim yn styried ar y pryd bod hi'n un o deulu'r Clancy's, a des i'n rhan oedd y teulu ma nhw o hyd yn debyg iawn i'n heulu i, lle mae'r gan a'r stori mor bwysig i'r aelwyd. Os taw nghariad yma heno, i guro'r gwydr glas. Rhwch ateb dweddus iddo, na thebw, mon hon gas. A dyw y fer yn gartre, na'i wyllus dan y tŷ. Sianc ifanc o'r plwyhara, sydd wedi mynd â chi. Blynyddoedd yn ôl bob sôn, tua'r 4edd neu'r 5ed ganrif, oedd yna lwyth o'r enw'r Deisi, a ddaeth o County Mayo, ac oedd yna frwydr yn Tipperary, wy'n credu, a holltodd y llwyth yn ddwy, a daeth un hanner yma i'r De Ddwyrain, ac yn ôl bob sôn, y lleill i Gymru a De Orllewin Cymru. Felly, os oes unrhyw un yn gweud wrtha i fan hyn, bod fi'n ddyn drwad, allai bointio nhw at y testyn yna. Ond pan des i draw yn gyntaf, oedd Roisin yn gantores ac yn actores, ond wedi thadu wrth gwrs yn enwog Bobby Clancy. Felly, un o'r pethau cyntaf rai fi'n neud oedd cydio'n y fferin a wneud yn siŵr bod fi'n gallu ennill yn lle yn y cartre. Pan wnaethon ni symud am gyfnod i Iwerddon yn 1997, o'n i'n goffod tynnu ar caneuon gwahanol yn aml. A beth sy'n gweithio yn gyfnod, cyn i fi gael gwaith yn y theatr, y Peacock yn yr Abbey, nes i'n gweithio mewn tafarn lleol yn Cilmenham, hen ardal yn Nilyn, ac yn enwog iawn wrth gwrs yn hanes 1916 wrth y carchar yma. Oedd yna dafarn bach o'r enw Murray's. A o'n nhw wedi clywed sôn bod fi'n rhyw gysylltiad y fi da'r Clancy's, ac ar ôl y shift gyntaf, oedd rhaid i fi feddwl am gan, wedyn nhw, you're Welsh, you have to sing a song a hynny. A beint o Guinness ymlaen, i felly oedd yn dewis. Ac am ryw reswm, o'n i'n meddwl mewn tafarn yn hen foes. Allai ddim mynd at rhyw hen faled hyfryd fan hyn. Weles i llun o Elfed Lewis yn had, a boes fel dau ar y lon yn ymhen. Ac emyr llew, right, brethyn cartre amdani. A wedes i, this is a song about sheep.
and jumpers wedi si. A dechreuais i syth mewn i chwi sy'n cofio fewyr Dafydd, patriarch fel undre, chwi sy'n cofio'n byrion hefyd, am ei frethu'n cartre. Aeth i got yn hen eb golli dim o'i gran, roedd e'n llwy pan gath ei phrynu, brethu'n blan y defaid man, dyna fel y gwisgau'r oes o'r blaen. Brethu'n blan y defaid man, dyna fel y gwisgau'r oes o'r blaen. Ac o hynny mlaen ar ddiwedd bob shift, bydde'r pobl ma ddilyn yn gweud, Ryland, would you give us the one about the woolly jumper? A dyna fel gath Brethu'n Cartre gyflwyno i'r ardal fach honno o ddilyn. Wel, sgrifennu'r gyfrol ma'n dderfrydol i fi, oherwydd oedd ddim rhaid i feddwl am unrhyw beth yn gronolegol, fel bys rhywun yn sgrifennu cofeb biograffiad neu rhywbeth felly. Ac wy'n ystyried yn hun, a felly nath y broses yma o sgrifennu atgyfnerthu'r ffaith bod fi'n bach o bioden. Wedi gwneud lot o bethau yn ystod yng ngyrfa, ystod y mywyd, ac yn dilyn yng ngreddf i actio neu cerddoriaeth neu bethau eraill wrth gwrs. Ac oedd y syniad o sgrifennu beth oedd tu ôl i'r Ganeuon yn syniad mor dda, fi'n credu bod yn syniad arbennig i bobl weid ei straeon. Achos beth oedd e'n neud i fi, oedd e'n neud i fi fynd ôl i'r piano, neu cydio mewn gitar neu mandolin. Ac yn syth bin, mae fel persawr, o'n i'n mynd ôl i ryw amser. Ac o'n i wedi anghofio felly am rai o'r Ganeuon, beth oedd wedi sgogi nhw, beth oedd tu ôl iddyn nhw. A weithiau bydde'r broses ysgrifennu yn ala fi werthu yn Atgofion da, oedd yn ala fi lefen, o'n i'n cofio am hen ffrindiau sydd wedi'n gadael ni a hyn a'r llall. Felly, o'n i wedi mwynhau'r broses, achos fi'n ddibynnol iawn ar yr awen. Wi ddim yn berson ffurfiol iawn, wi'n hoffi teimlo emosiwn unrhyw beth pan fi'n perfformio. A wyddwn ni'n bod gyda ysgrifennu, ac os oedd ysgrifennu'n gweithio'n dda ar unrhyw ddornod, oedd un brawddeg yn mynd i'r llall, achos oedd yr Atgofion jyst yn dod nôl un ar ôl y llall. Ac nes i fwynhau'r broses, o'n i ddim yn siŵr ar y cychwyn, achos bod fi'n sgrennu mewn ffyrdd gwahanol, dwi erioed wedi sgrennu llyfr, felly o'n i'n braidd yn nerfus, ond ges i lot o gefnogaeth gan Car y Gwalch a phawb a Lyn yn golygu, felly oedd hi'n broses o'n i wedi mwynhau. Wel, wy'n edrych mlaen i bawb cael darllen y gyfrol yma, a clywed ambell i stori sydd tu ôl i'r Ganeuon, felly bydd ambell i'n dweud, o dyna beth oedd ymlaen yn biti. O'r diwedd ni'n gwybod beth mae'n sôn amdano. Ond mae wedi bod yn gymaint o ddolen gyswllt mewn ffordd yn y misoedd diwetha yma, bod gen i brosiect sy'n cael ei gwblhau, oherwydd dwi ddim wedi bod yn bosib i fi ddod nôl i Gymru. A mae hwnna'n creu hiraeth, fel person arall sydd o Gymru wedi sôn wrthau'n ddiweddar, bod nhw'n teimlo bach mwy o hiraeth, oherwydd bod nhw'n methu dychwelyd. Mae gen i brosiectau fel dechrau canmol, a mae gen i brosiect gyda'n ffrind Julian Lewis-Jones. A mae gen i brosiect nawr i ni wneud ar y we gyda sioe ar y Clancy's Kitchen, a bydd hynny'n dod yn fuan. Ac hefyd ar ben hynny, mae yna gan yn dod mas ym mis Medi nawr, oherwydd, fi'n sôn am hwn yn y gyfrol, am yn ewythyru, y diweddar Ray Thomas o'r Moody Blues, bu farw 2 flynedd yn ôl. Ac felly mae lot o'r straeon yma yn dod iddi hunain wrth i'r gyfrol ddod allan. Felly fi'n edrych mlaen i bobl, enwedig pobl fi'n nabod a phobl ar draws Cymru, i cael rhannu rhywfaint o'r profiad gyda fi a rai o'r straeon. Felly fi'n edrych mlaen i hynny, a felly na i orffen gyda'r gan y teitl, can sy'n golygu gymaint heddi wrth ystyried y crisis sydd ohoni, a bod ni fan hyn yn Iwerddon yn edrych mlaen i ddychwelyd a dod nôl i Gymru. Sefyll ar y llwybr, ger yr afon a bwys ti ni. Clirio'r draen a'r dws,
dan yr hael llosgi'n gryf. Chwilio am yr atgo mwyaf cryf, ond os neb yn cofio'r ardal fel ti. Ysgod lan o'r môr yn cwrdd ar afon wrth y byd. Oes yn dal yn anghyfreithlon gyda'i bach i'r hyd. Chwilio am yr atgo mwyaf cryf, ond os neb yn cofio'r ardal fel o ti. Yn ôl, yn ôl, yn ôl, yn ôl. Ddoi di nôl I wylo am fod haf yn dod I ben. Cuddio yn y capel glasu'r gwyn tu ôl i'r llen. Chwilio am yr atgo mwyaf cryf, ond os neb yn cofio'r ardal fel ti. Chwilio am yr atgo mwyaf cryf, ond os neb yn cofio'r ardal fel o ti. Yn ôl, yn ôl, yn ôl, yn ôl, yn ôl, yn ôl, yn ôl.